Jutro mamy jeden z najważniejszych świąt państwowych, Dzień Niepodległości. Z tej okazji znaleźliście się dzisiaj na uroczystym apelu. Mija jutro 98. rocznica odzyskania niepodległości przez Polskę. Po 123 latach Polska odzyskała niepodległość. Baczność. Do hymnu. Matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojach mieszkach nam powiedz, o słupach nad Odrą stawionych. Niech Twoja opowieść niesie wiatr halny i morskie szkwały. Matczynej uczy nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj. Nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj. Biel śniegu i żar czerwieni, i orły dumne piastowskie, to wieczne symbole tej ziemi, najbliższe sercu, bo polskiej. Spotykamy się dzisiaj na apelu z okazji rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Warto się czasem zasłuchać wiatru gronie, szum gałęzi, listopadów przemijania. Warto się czasem zasłuchać grobów ciszą, by mowy wieków usłyszeć. One mówią, kto te ciszę raz usłyszał? Wiele mówi mu ta cisza, tam zapisane są przedków marzenia, wszystkie tęsknoty, bóle i cierpienia. Dzieje naszej ojczyzny to rzadko dni szczęśliwe i spokojne, tak jak obecnie. Częściej życiu naszych rodaków towarzyszyła groza, lęk. Na krwawy matko idę bój, żołnierska trąbka woła. Ty wyraz ten, co z pacierzem uczyłaś, wspomnij i wskroś łzy, pomyśl, że mległ żołnierzem. Ruszyli młodzi pod wodzą Piotra Wysockiego do boju. Był to początek powstania listopadowego. W roku 1863 wybuchło największe z powstań narodowych, powstanie styczniowe. I chociaż jeden z naszych największych wrogów powiadał, bijcie Polaków, by ich ochota do życia odeszła. Nie przestraszyli się nasi dziadowie, lecz ruszyli do walki. Niestety, nieszczęśliwie kończy się ta kolejna walka Polaków. Dziś nie musimy walczyć i strzelać. Dziś nie musimy oddawać swego życia. Lecz pamiętajmy tych wszystkich, którzy nie szczędzili ojczyźnie tego, co dla ludzi najcenniejsze. Którzy wszystko, co najlepsze, złożyli u stóp matki, ojczyzny. Thank you.
pole, a z nim wojsko nasze. Wodzu, wodzu miły, przywódź świętej sprawie i każ trąbić trębaczowi, gdy stanie w Warszawie. Trzymy śmierci twarz, w ogopach pełnych jęków, słuchani w armat hok, stoimy naprost siebie. Ja, wróg twój, ty, mój wróg. Leć orle białe nad polską ziemią, plątymi skrzydłami prastare plemię i ponad szare giewądu skały i ponad Bałtyk leć orle białe. Szarpały ciebie trzy orły czarne, chciały cię wtrącić w groby cmentarne, potęgi wrogów dziś się rozchwiały, ale ty żyjesz niż orle białe. Dzisiaj zniknęły nam wrogie trony, powiewa sztandar biało-czerwony, powiewa sztandar tępej chwały, polu czerwonym na szorze białym. Tam, gdzie jest dom i twój, i mój. Tu, gdzie są lasy i rzeki nasze. Tu, gdzie się rodził ojciec i matka, gdzie biały orzeł na sztandarze. Jak usłyszeliście na początku, jest to czas, który należy wspominać. My jako Polacy każdego roku, 11 listopada od 1989 roku powróciliśmy do świętowania właśnie Dnia Niepodległości. Narodowe Święto Niepodległości, tak nazywamy ten dzień, 11 listopada. Jest dniem wolnym od pracy. Jutro możecie świętować również na swój sposób. I przy takich okazjach również upamiętnić to w postaci kotylionów biało-czerwonych, a niektóre klasy, tutaj bardzo mi się to podoba, nawet niektórzy uczniowie pięknie ubrali się w galowy strój, białe bluzki, ciemne spodnie czy ciemne spódnice.